Molweni guys, ndinguLiam igama ndihlala apha eQeqe apha eBhayi. Ndihamba neRobert Mtadini e-Street Forte. Ndithe ndinyuka mani apha, yabo ndinyuka eJohnston Road uba ndiza apha eTenQeqe ndibukela imetshi edlalayo yerabhi, irabhi madoda. Ndabona i-instrument ephethwe ngubhuti lo. Ubhuti uzazise kuthi uba ungubani. Bhuti wam ungubani kanene bhuti? Igama lam ndinako bhuti, nam ndihlala eQeqe ngasembeleni eJembo Street. Okay, ndiyavuya ukwazi Rhuluman. Ndiyayibona le nto iphethe intle kanti khangela ingathi ikhala kamnandi Rhuluman yam. Rhuluman, kuxesha engakanani uyisebenzisa ezi instrument? Mandithi i-accordion ngunyaka wesibini lo ndifunda, but lo nyaka ndifunda serious. But into endinamava kuyo sisiginci. Sisiginci mkhulu wam. Okay bhuti wam, isiginci naso siphethe, ndiyasibona bhuti wam. Ndiyasibona bhuti wam. Igama lam lomculo apha esigincini ndilithwasa laseMarikana. Ya, bayandazi ke nakwaTikTok unako Abel. Famous ngaso, but sendifuna ke ngunale into because of ufuna ukwenza umculo wami odibane nalo mcimbi yabo ya. So ya, ndisafika apha nje. But abantu bandincoma since ke bendazi apha esigincini. Ngam ke ndizizamela ndingaziyekeliyo, but into ngosesigincini andizalanga ndisazi isiginci. Yena nalani uba nam ndiyabawela, but nakule into ndinala ngqondo uba ndiyafuna ukwazi ibetha perfect. Ndiyibethe abantu bazibalelana uba nawe uyayibetha. Ndiyabulela bhuti wam. Umculo wakho ukhala kamnandi bhuti wam mani. Khakusidlalele Rhuluman nje kancinci, sifuna ukuva. So injalo. Madoda, sikhala kamandi isiginci salo mfana. Madoda, siyawubulela ngexesha lakho ngosusinike lona mnakwethu. Siyathemba uba abahlali bakuvile phaa. Uthe kanti bazofumana phi? KwaTikTok unako Abel. Unako Abel. Okanye isearch yamaqaba engoma. Khona igroup yami kuthiwa amaqaba engoma yaseQonce. Lapho ndincwe khona ke into. Unako Abel or amaqaba engoma. Ngosifumana. Hayi, enkosi kakhulu bhuti wam, enkosi kakhulu. Basabulela ixesha lakho mkhulu wam. Enkosini guys, nimfollowisheni, nimsearche guys yawo. Iyafumaneka kuTikTok, iyafumaneka kuInstagram, iyafumana nakuFacebook. Facebook unako fela. Unako fela. Unako fela ya. Unako fela ke. Dankie guys, iyabhukisheka lo mfana yakwazi umbhuka. I-price asithethi zona ngoku uzawuthetha naye. Inbox nje, inbox. Enkosi bhuti wam, sabulela bhuti wam. Enkosi nakumbhuti.